Wa mapu mai le atunu I tapo ingo le ne aso, nisi foi sa fia ngai mga luenga, ma lole ngā lue, ma lole tautua atunu. O le vi inga ia tele I le atua, a ia nā tia pel whātau wā o le tangata. O leo ta pena mai le tātou tapo inga le ne afiafi, lalo le taita inga le sunga le whawhia ngainga, sunga ia remoni right. Se o tātou no ni manu a wasa moa malan whainga malanga le ne vai aso. Ai se fe au fale nganga e tom tawina ailo tātou soifua ngā lulue. O si mai al mai moa. Le tātou tāpua I atu I le tua. Iau tauvi atu I le li'i, iau tauvi atu I le tua I lona malu. Vivi atu o tau ia te ia le vani limo o iai lona malosi. Vivi atu ia te ia o no ana mea mamani. Iau tauvi atu ia te ia e tusa malona sili ese. Se o tātou talo mo le nganga pa ia. Le nganga pa ia lo mātou soso an sili. O le manu ia le tāpua inga o sauni ia lo nuu. Lo atu nuu malawe kāle sia. O mātou mua iafe atu I lo nganga pa ia e fio mai. Se papati soina o mātou tangata tāpua I. Me ia whasile silina le vi inga o la o fio I le nei tāpua inga. Ono Yesu wala tuaile mātou talo. Amene. Tātou vi atu I lona vi inga se lau whasulwha. Se lau whasulwha pese. Tātou vi ai le atua.
whaitauina o le tusi pa ia. Tusi whiwhiria ma le whengai ngā tuai, ua mō mai lea I lau tusi o salamo se lau ma le whā. Tātou whaitau whilafulafua I mai le whai upe 2 ma le whā, se I whaangata mai le whai upe 3 ma le tasi. Our Bible reading this morning is taken from the Old Testament. Psalm 104, we shall read responsively from verse 24 until verse 31 from the Psalm 1 translation. Lau salamo se lau ma le whā, tātou whaitau whilafulafua I mai le whai upe 2 ma le whā, se I o le whai upe 3 ma le tasi. Whaafonga maia, wa fionga pa ia ro tātou atua. Lea li ie, ua matua tele au maruenga. Ua e whaia ia mea uma I le poto, ua tumu le lalolangi au oloa. E whewa iai waa, o le levi a tana na e whaia e ta alo ai. E te awatua I ai, ua whaputuina I lātou. E te whamāwhola lo a au, ua maona ai I lātou I merelei. E te awina atu lo wanganga, ua whai ai I lātou. E te toe fuata ina fo I le whonga ere ere. Tusi whiwhilia mai le whengai ngā fōu, o le tusi e lua Paulo ia Korinito, a alona mata upu e 5. Tātou whaitau whelafulafua I mai le whai upu e 10 ma le whā. Se I whaangata mai le whai upu e 2 ma le tasi. Our New Testament reading is taken from the second letter of Paul to the Corinthians, chapter 5. We shall be reading responsively from verse 14 until verse 21. Again, from the Psalm 1 translation. Korinito e lua, a alona mta upu e 5, whaitau whelafulafua I mai le whai upu e 10 ma le whā, se I whaangata mai le whai upu e 2 ma le tasi. A wā ua puru nauna uina I mātou le alofo o Keriso. O loo manatu whape I mātou, na maliu le to atasi mo tangata uma, o lea ua o tiai tangata uma. O le nei, e a mata I nei o na pōna mātou le to I loa se tasi I la le tino. E ui lava ina I loa I mātou o Keriso I la le tino. A o le nei, mātou te le to I loa. O mea uma fo'i, mai le atua ia, ua umona whaadeleia e ia, o I tātou ia te ia e ala ia Yesu Keriso, ua tuina mai fo ia te I mātou le ngaruenga o le lelenga. O le nei, o sa vali I mātou o Keriso, peisea I ua ai oi mai le atua ia te o tau e ala ia I mātou. Mātou te ole atu, o sui I mātou o Keriso, ia o tau le lei ma le atua. Whamanuia mai le atua le tātou whaitau mu whalongolongo ia na whionga pa ia, mai atu maua tupe ia te ia na lava vi inga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. Se ia tātou tūtū lai mo le tautinonga wha apostolo.
O le tau tinonga wha apostolo, ua ou whatua tua i le atua le Samoa, o le ona le marosi umala, o le whai e le rani umala, o whatua tua fu e Yesu Christo le maru e tau tasi o tātou ali, o le whanau e na whai, whanau e na whai e tātou, o le na kua na tia le kule konti i atu, tātou pese atu le atua i lona vi inga se laus fulmarwha. Se laus fulmarwha le pese tātou te pese.
tātou tālu sanga, o le talo le whawhitai, whātu e senga, tuina atu o tātou manao i le tu. Tātou wifo matalo i le tu. Le tu o mamalu, le tu o paia, le tu o sirisiri ese lo mātou tamā e whawawara. O le tu o a inga, nuu o atu nuu malau e kālesia, o le tu o lanu mangangana, whāna e mai le tu pulanga ma mawai atu, tu mau pēa lo whamaoni malau kule awa. O le tu o fōfola o fio, o lau lava nganga ma le mana o lau whetalainga na e fōfo ina i le langi ma le lalolangi, ilona matango fie ma lona le lei a toto. E o lava i le tangata na e whaia i lau whātusa pa ia, ma tu ina i le ola ma le manava, ina ia vea ma tausi mea o lau fōfuanga. I le ma le whamoe moe ia wane i ngalo le vi inga ma le whawhitai, e fo i lau fio o no lo alofa e le mawai. Ai o le afuanga fo i lea o le tapua inga lau atu nuu malau e kālesia, i le neita e o fo o lau Sapati pa ia. Ua mapu mai fe au mga luenga sa fea ngai ai le lava i aso o tuana i atu. Ai se i whaatino le tasi o mātou tiu te tūpito, o le avatu leo le taulanga o le whawhetai ma le whamanu, e sula ina ai lo alofa ma lo wanga le. E ui le tau whamatau mai o le whamai o le COVID spuru ma le iwa le nei vai tau, sui ai le anga inga o le soifuanga e peo na masani ai, o mala whale na atua, o whalave lave tupu whawhosei, whawhati ata mai, ai meiso le malanga maliu maliuti. Ai mātou te langona le anganga o le whawhetai tele ro mātou tama. I lau pui puinga malu, ma lau leo leonga tofi le mu i lo mātou o. A walo manuia so mātou watunu watoa, a matamai lava i e ua vea, taitai o lo malo, taitai o lo e kālesia, taitai o so si whapoti putonga mso sa yete, taitai o nuu maainga, o tangata nuu ma tangata lotu, se iau o lava e tupulanga talavou ma mātou whanau. Tari tonu foi mari whātua tua, o lo manuia nei o mātou a inga, mau tangata nuu o lo sa iri manuia mau i atu nuu i whafu. O i lātou o lo malanga i ngā luenga whawai o tama whanau o lo atu nuu o lo whiangai ma ta alonga. Ai mai se i lātou uma o lo ofo ina ngā luenga whasosoani, mo le manuia o tangata lauteri. Vi ia lo suafa. Ona o lo tapua o ina o whātataunga ma whamoemoenga uma lo atu nuu i sa fuafua. O fuafuanga ma por kalamia rau e kālesia, whapea le tangata malana sa whai. O se foe lava e whae le tau pe ana le au noa ma le taita inga lau fio. Whamanuina lau fio, ona le nea tunu tuto tasi o Samoa o whai mo mātou tofu. Ona lau ele mātalasi, ma ona lau whanua lanu lau awa. O lona ngata i whale e tua ai le tangata, a wale tau singa ma le ati na ina o a inga, nuu malau atu nuu a meiso lau kālesi. Whawhetai au tō whinga ma wala wina ese, wa e whirifilia ma mana ia ina e o mātou tangata whatau wa. O le poto ma le ata mai, o tā leni ma ngā wā ese, wa e wha upenga ina ai mātou. Ua whai lava lea maala e mātou te au auna matautua ai lau fio. I ia lau fio. O nau lau ta mau a inga whaasosoa mai, a wāre tau singa ro mātou wola. O le fōa i e le tele pe titi, a e te fōa i e tusa matatau i le aso ma le aso. A e wale ngata i le malo si whare tino, a e ua whapea fō i le mawhauwhau ma le malo si whare angara. Whawhataira ua fionga pa ia. O le tusi o le ola e le umalo nao ngā. E ao ai mātou i lau ami o tonu.
E whaatonu ma tapasai na ino mātou wola tau mawhai. O le rā me pai whai masulu yo mātou vai, ma le mala malama yo mātou wala ua. E le ititi le anganga te whawhitai, le ngaruenga mana lo wanganga pa ia. E tautorua inga lo mātou vai vai. E au maia le mārosi, e te atu ai whaasosonga le fili mana au. E whama ite i mea le uma lava mātou te whaia. Aero mātou te soso ani e siri o na lata mai i teimi. Fisoa ina ina mātou fō launga i peaulanga vale o le ola nei. Ai o le whawhitai sili. O le taulanga tūtasi na Sauniga e lau fio. E ala i rau alo pele e toa tasi o Yesu Keriso. O lona lava soifua pa ia ofo ina mai. Lona maliu malona toi tū manu malo mai le oti mali tūnga mau. O lo mātou manu malo whātasi lava lea mai e le ola e whāvavau. Pea whai mātou te tū mau i le whātua tua marisara mō whamau. Ia tū mau atu pea i lau fio le vi inga. Le whamanu ma le whanetanga nei se ia o i le whavavau. Le atua mi o tōnu e. O lau fio e tonu masao au whamasinonga uma. O e alofa fo i mātou i le alofa e sili o na ato toa. Ai peita i o mātou tū mau pea i le whalongo ma le o langsala. O mātou o atu i ruma o lau fio i le anganga ma le loto mo lalo. Se i alofa whamangalo mai le whasifonga alo o atu nei. O nao na mātou tau o i mātou o tangata ke risiano. Ai o le tusa lava lea ma mātou whatinonga. O mātou wola tusi lima. Matua i fuale le anga isi o mātou iso a tangata. O mātou wola whasau sili. Manatu whapito ma le le whamaoni. O mātou whatala le ma le manatu mamawhai tiute. Tofi wa etu ina mai a vea maala. Mātou le langona i le tā ua le ola whaunga ina i lau fia. O mātou whatinonga fōi o whai maala e tau mi a ista ngata fia tau mawhai atu i lau fia. Maua le maua i le whealo whane ma le nofo le lei e peio na e whina ngaloa. Le atu wai. Wha pale mai le walofa. Wha mangalo mai lau whanau anga sala. A vea ia le toto Yesu Keriso. Na wha malingi inga i lunga o le sātau. Ina ia mangalo ai o mātou se maleanga. A o mai pea lo wanganga. Ina i o mātou i loa na sala mō wha maonu. Furi tua i le leanga. Ai fo i atu i lau fio mo whaialo finanga. Le atua whafonga te tāloi. O mātou o atu lava ma le whanau nau i lau fio. O lau fio lava e maria i o mātou manao i mea lele i malawa. E te tari mai fo i o mātou manao i au wala o e sila fia e siri ona le lei mo i mātou. Mātou mana tua le lalolangi vevesi. Taua mawhi vai inga. O i lātou fia ai mawhi whiinu. Ai le ingata i le ore se o i fua mau ono le whamai. Ia iai le manala vea i o lau fio. Mawalo lātou fi le muuma ia fusia i lātou uma i le whea whana. Alo whangia atu motu o le Pasifika manu utua oi. O atu motu o fia i le whamai masuinga te tele o le tau. Ia iai pēlo wanga lei malo to fi le mu. Ai mai se ai o le whamoe ia whatu mawina pēle ora. Whamamaru mai pēo au alofa mai whamanuia i so mātou watu nu o Samoa. Mata mai lava i eua avea mata i tai o le malo. Lau a fionga i le ama manu o le malo Samoa malana masiofo. O sui o le fono sui tō fia. Ta mai tai pale mia malana ka peneta. O le tua ngai whapea le o pisau whamasnunga. Ia tai whatasi ma le anganga o lau a fio. Maua le ngā lulue whatasi ma tutu whatasi. Whatau nuina e lau fio fuanga mana ati na e uma. A wale manuia o Samoa mauna tangatani. Anga le lei matanga ruenga uma le malo ma lato unga ruenga whai pia. O whala poti putonga mso sa yete ma lato unga ruenga soani e utangata. Ia whatu mawina pia lo to mau a inga i lo sio manga mau lau whanua. Ai mesio lo nangata i whale.
Anga le leila ui kalesia o au, maana fuafuanga uma o lo loma loma, na ia whaatau nuina mani manuia. Whamanuia i o tai, ta mao leo kalesia, o lau au whainga luenga te tofi o lo whawhale le malu i nuu mawhioanga. Se iau o lava i o tangata lotu. Ia tupu maola o la pea le mori mau, ma ia whātere ina ni anganga mō lau fio malau malo. Whamanuia i o mātou ta māma tina matutua, o lo whaia pea le whaiva o le tāpuai, o le tatalo ma le angaponi, mo le manuia si o mātou atu. Ia maua lo lātou mālosi whawhauina le tino mā whawhau ma le angana. Whamanuia i le whanau a onga, o i lātou watoia matalia o a onga, ai mai se whanau a onga lo whea ngai ma mālolonga ona le puipuinga ma le whama. Ia leo leo ina e lau whiolo lātou usua ai ma le toi fo i mai ai. Ia whalonga mausita i mātua, a ia sili o na ola mātatau i lau whio, o le manuia leo lo lātou rumana. Mātou manatua i le nei tū la i lātou uma, o lo a fia ma whanofo e sea o na o le whamai o le koviti. O i lātou fo i o lo whata o toria i mai o le tino i maota ngase ma ainga. Talo i lau fio i a lango maluina peo lātou tinga uma i lo mana whamalolo. Ina ia toi whafo i sia lo lātou malos. Whamanuia i tina ma pepi fōu, whape tina lo tau aveina lau mea lo whatangata. O i lātou o lo iai mana o ngā whapitoa, ia tau sia lo lātou soifua malolo ina e ua au. Mātou te talo fōi mo tangata o lo watu nuu o lo mawhatia, ma whānoa noa no mawhatanga mo tusia, ai meise o whālawe lawe te tupu whafose. Ia iaile a nganga wha meise ina ia wha mawhanwhana ina i lātou. Se taimi mātou mawhauwhau ia ua whionga paia, la aunga la ua whio e ala i la ua auna whatauwa. Whapaia fōi la mātou whalonga, i lou whetalai mai mo i mātou. O mātou te talo ia, whātasi ma te talo lilo le loto tangata lava ia. O mātou wofo ina atu, ia whaia pe iai lo lava whinangara. Ai aua lava o mātou roto. Mātou te talo e ala i soafa mamalo i Yesu ke wiso lo mātou alii, maru mātou whao. Amen. Ia tātou pese atu i le atua i le pese se lau 5 malifitu. Se lau 5 malifitu le pese o le a tātou toi pese ai le atua. Mai au ina ai mara tātou fua.
Lea ie matu tumaa le li. Se vaenga o tumaa ainga whasoa mai o mora whanau. O lea le matu te ofu i nātu e whaima matu taunanga i nā wakio i le nei Sauniga. Matu tano se i Italia, whapaia mai o matu whainga taunanga. Whapaia whatasi mo matu tangata ki e whaima nia. Matu tano te whamaina i sosiala o ngā wenga e te whinangalo ai. Awa mai pia i mātou ne mātou whiwhia e whaitau langi lau kio. E mātou tano e alāpia i Jesu Christo le ri whaola. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le nganga sā. Wa maua le matua le launga, le tusi na whaitawina mai le whengainga tuai. Lau tusi a salamo e se lau ma le whā. A wauwha ngā ina le whai upu e luas fulu ma le iwa ma le tōru te fulu. E whai ma matua o le launga. O te toi whaitawina whapea. Wa e awe se ina fwoi a lātou mānawa, o na mamate ai lea, ua toi liu e fuefu. E te toi awina atu fwoi lo wanganga, ma toi whafawina le whunga eli eli. And when you send forth your spirit, and you was renewing the face of the earth. O le manatu au tu o le nei asai, tusa ma le whasinonga le tusa whaitawaso, a le tatu e kale e sia. Whafowina o le lalolangi. Whafowina o le lalolangi. A le manatu au tu o le vaiaso, manava o le manava. A tu whatasila ia manatu e lua, e mau ai le whamamafa o le nei asa, whapelea, whafowina o le manava lalolangi. Whafowina o le manava lalolangi. O le upu whafowina o lo tautala iei le manatu au tu o le nei aso. Le upu e whaliliu mai le upu pertania o le renew. Ilona winga to restore or to make new. Po le toi whalelei ma wha atoa toa, ma whaia ia fau. A le upu renew e whaliliu mai, le upu e leni o le ana neono. Le ngangana e leni na uruai whaliliu ai le tuspaia mai le amatanga. O lea na mau ai le upertania, o lea na mau ai le upu Samoa o le whafowina. O le upu la ana neono, ilona winga na whaongai, to renew or to regenerate or to refresh. Ilona winga toi whafou, toi whamalosi, ma toi fuataina, le lalolangi a le atua, ua whaleanga ina, pa ua mai foi. O le whawhawina o le manava o le lalolangi, o lo whatusa iai, le ola tulu i lea i aso umalava. Le tae ao ma le afiafi, ma le aso fau. A wasa au tauto whawha ma o tātou malolo, i le pō wa mawai atu, wa vai. A o lea wa ala whai mai whanunga le lei, wa toi whawhawina le malos. I oe, ana neono, le winga, wa toi whawhawina, le fuafuanga le atua. A lea wa tātou whaitapua inga ma lea mamalu o le tātou malo malana masiofo. O le mamalu lava leo Samoa o poto. A lea foi wa sumai sunga le toina le whailautusi ma le tātou pulenga.
O le mamalu lava leo le a kalesia ua poto. Ale foi ua tātou whaitapua inga masi o tātou nuu. Le fionga i le teitei fono le nofo i whalolonga. Le a inga taua ana. Le fioanga. Tui malele i whano maainga. Aisea. Le anga o le vi inga e te tau i le atua. A wao aina i ilu ma talu. Tātou te toe o mai le nei asfou. Lea ua tātou wheiloai ma le fia. I luma o le kalesia ma si o tātou nu. E mafua mai. Ona ua whafouina o e mau. I le anganga tau muli o lo atua. Le tapa au sili le langi. Ua asa mea manu. E le tau manuia le nei whamoe. E ana le tapu ao ina. Lo tau soifua ma lo tātou wola. E le anganga pa ia o lo tātou atua. E fōlinga whapena. Le winga le salamo lea sa tātou whaita wina nei. Le salamo o le whafowina. O le mana waola le lalolangi. Ma le whai salamo ua vivia e lona loto i lona atua. Ona o lana fofuanga pa ia. Le whai salamo ua moli mau. Whai mai o se ata manino lo tātia mai o lo nari. Whai mai ua whai moli mawai mea uma. Le pua ina mai o le sau malu mai atu maunga. La au o la lau siusi. Le whanua la fulafua. Le tangata sa moe wa vai. Wa le la va e anei. Lele ua toe ala mai whanunga le lei. Aisea. Le anganga. Ua whafowina ai le malo se fau. O le fofuanga le atua. Le whai salamo ua tau tino. Le poto le atua. Whai mai ua tumu ai le lalolangi. Nā te avatu mea e whawhanga ai. Lana fofuanga. Lātou te maua foi. Le malosi whafowina. E uina vai. Aina ua whalango i lea nganga. Lea ua maua ai le whasiri ngā malosi. O lota ua e le whaisalamo i upo le matua. Pe ali liu e se fufonga o le ali. Ua mamate mea o la uma. Ai pe a toi a wina mai lo na nganga. O na whafowina lea o le lalolangi. O le ale winga o le manatu. O le manatu o le whaisalamo. A alu ese le atua ma oe. Ua le aise ola. Ai a whatasi le atua malana fuafuanga. Ua fau mea uma. Malau usi. Le fuafuanga pa ia. Fai mai le whaisalamo. E tatau o na vivi atu mea uma. O le fuafuanga i le na whaia i lātou. Le anganga o le ali fai mai o lo sa vali le whatoanga. O lo sa ili mai lana e kālesia. E fia li lingi ifo. I lunga ia i lātou lo na nganga pa ia. Ai tau lava ina ia whatali pea. Whatali ma le loto ua ngata stasi. O momo onga ia o le whaisalamo. E mafua ai na whau pea. Le whafowina. O le fofuanga le ali. O lo atangia i lana fofuanga. Lona mamalu ma lona paia. Ma lona siri ese. Le winga foi leo le whamalosi atu la apostolo Paulo. Le tusin tātou whaitawina mai whengai na whau. Le kālesia i Korinito. Wa mata na whawaiwai ma solo muli. Wa mata na whemauma wai. Ma loto whawaiwai. Ai whai mai le apostolo. Pe a whai wai a te utou le nganga o le ali. E leto e tangata tuai o tou. A wawa ma mai me tuai. A wa whafowina me uma. Le nganga o le ali. Wa nao ia lo so swani whamaoni.
Le nganga o le li na te whafowina lou tangata tuai e a vea ma tangata fou. Ma ngai pe luma le tau sinionga. Ma le ai e si toe masa salo. Le kalesia. O le whiau, o le tala le lei. Mo Samoa. Ma si o tatu ua tunu ke visiano le nei vai tau. Whafowina. Le lalolangi a le atua malana fuafuanga. I oe, o se whiau a toi whamanatu mai ai mo i tātou. Le whamamafa mai a le apostolo Paulo. Whai mai ke riso lo na so o e mau. Pe au tau tu mau i lea polo inga. Pe au tau tu mau i lea tau tinonga whamaoni. E whasa au loto ina o tau i le mea moni a le atua. O ia lava le mea moni na ofo ina mai. Lea ua tātou. So i fua whaatasi ma le lalolangi ua whaleanga ina. Lea ua le mawhai e le ata mai o le tangata. O na tau mawhaia le matui tui le mea ua iai nei le fuafuanga le atua. A le whamalosi lea le tala lei. E le ai lava so tātou tō manga e sili atu. Nai lo tātou tū mau ma le whamaoni i le anganga pa ia o le ali tau muli muli mai tātou. Pau lava lea o le tātou tō manga e mawhai na whafowina ai. Lo malosi sili. E le solo muli ai i le whamatau mai. O mea o whaleanga ina o lo sio manga. Le anganga na awina mai e le atua i mawhai ai. O na toi fotu ai. Langona ma le tino ua vai. Le loto ua le mautonu. A lea ua tato maua fautuanga le lei. A lea ua mai e ala mai ni ngā luenga. O le ata mai o le lalolangi. Pe yono fo ina. Ia li mata mai tai fo mai. Le mana wha malo no le atua. Tau lava ina ia tātou no nofo ma le whau tauta. Ma tātou muli ta iala. Ma polo inga wa polo ai ei tātou. Whai le tali fufonga. Wha vala. Whai le tui pui. O whautuanga o le ata mai. O whautuanga o tui na mai. I le soifuanga fia whafowina. Le fuafuanga le tua. Tātou no nofo maola ai. Ese le upu toi whafowina. Ma le upu fau. E lei whai mai le manatu au tū. Toi suia se lalolangi fau. A wāle fina ngalo le tua. E toi awina mailo na nganga. E toi wha atoa. Ma toi wha malosi lana fuafuanga. Wa mata o na wha vai. O le winga leo le tua. Ina ia. A vea mea le tupo le ola. Malui tau o le whainga malanga. Ai aua nei tātou wha talitali. Se tō mai. So tātou whamanuianga i le tua. Ai nā le tātou no nofo lava. E au noa ma le whalango i le musu mai o lona nganga. Tō tele i tātou. Ua nā le manao lava ma nofo. Ma whātalitali. I le fio mai o le alihi. A ua uma na polo ina i tātou. I ailo tātou tiute. Ma le ngā luenga e tātou te whaatali atu ma tātou. A wana i whaase ina oe. Te whaatali le anganga pa ia e au noa. Ma se ngā luenga e whaia. O le ngā luenga o le whafo ina. A e lese ngā luenga o se fuafuanga fau. O le whina ngalo le tua.
o e whaafou, ma toi fuatai, ma toi whanau fowina. E leo le finangalo le atua e toi au mai se lalo langi fou, mo oe maa. Pe ana whape nā, le finangalo le tatu atua, wa lewa na le ai, se lalo langi tuai. A watoe suia mea uma, ma watoe suia I foi mai tātou. A wane a vea lo tātou whawaiwai ngō fie, ma lo tātou wola whe mau wai, e whai ma mea, tātou te tapisa ai, ma tū wai le ali. A ia tātou tū maupea, I le atua ma lona finangalo, ina ia whaafauina lana tangata tuai, e a vea ma tangata fou, e ala I le sala mofa maoni, e ala le muli polo inga, ma fautuanga o le ata mai, wa awina mai tātou te saba vali ai. Le kale si ai, Samoa, whaafonga mai, le whiaua le tala le lei ne yaso. Ia outou soifua ma tātou wola ma le fia. Ma ia tātou whawhetai ma vivia e le te tau iai le viinga. E tusa ma le soifua whawhauina I le tae au, ma le tae au. I le fo yaso ma le aso. E ala I le ngaluinga mana longa na anganga pa ia. Ua whawhau ma iai pea lou soifua ao tātou no nofo ai le o langa nei. Aua le fia e ola, ai pai e fai le whawhetai. Aua le fia e talia, ai vai e whafo I le viinga, I le te tau I le viinga. O le atua, o ia o le whapongai o mea le uma. Le a whai tātou te manatua, le vivini mai o moa I tai a uma. Ai ale tau sangi mai o manulele I funga o la au I vave a uma. Ai ale whalongo ino le sau malu mai atu maunga. Le sua mai ma le pea tu o le tai. Le oso ai o le la I le tai au ma le masina le po. Le tangata sa vai a watoe whafo wina lona malos. Ioe. O ai e ana ia mea. E leo le natura ea lea. Na whai ai le fofuanga le atua. A wāua whe moli ma wai mea uma. I lona sili ese ma lona mamalu. O le ata manino lea lo tātou atua. O lo tau ma whai la nā fionga pa ia. E wha matala mai. Pei ona tau tino le whai salamo. Le atua o le fofuanga. O lo whenga o iai, o lo savali I e tena. Lona nganga ua awina mai, ina ia whaafowina le manawa le lalolangi. E au fi ai oe mau. Le tangata sa tuai ua whaafowina. Ngaluenga mana lea le ngang pa ia o le atua. Ina ua tātou talia o ia, e ala le salamo, ma le loto wha maoni. Ua whafauina ai lo tātou mālosi. Ua tātou mālosi ai pēa e tau awere whe au o le whātua. Whafauina le mānawa le lalolangi. Ono Yesu. Amene. Se lau 5 suluvalu le vi inga o le atua tātou pese ai.
o le talo whamanuia. O le manuia ma le file mua la o fio le atua lo mātou tamā. Ma le alofa silsili ese o Yesu Keriso lo mātou ali whaola. Ma futa ina pēa lau whanau whatua tua e lo lava nganga pa ia. Ai meisi o Samoa ma le lalulangi atoa. Nei ma so uma se yo i whavavau lava. Amen. Wa maeo na pani niu matoto le niu le toa oi. Na toto foi le niu te va ma le tamu te vao. Wa tala mataso le na le liseu. E ala tatou tapo inga le ni afiafi. Ma o se lingo le fe au le tala lei. Le foi wa longo maua longo a longo i le mai mo fa fonga le atunu. Fa ftai ta pena i lausunga le fa fengainga le kalesia e whakasam tau tu whalatai. Pai alawa lea wale a fio le falfa, le matua moe po ma le ainga whaasavalu, alaltai le tulo sa ngongo ma tangato le vavau. O le tatalo, ia tō mai le langi le tō whaafa le tua, a wale whianga iai ma le walawina i tutono le kalesia. A leo o tāpena mai le tātou po kalame i nā vivi ia, i lona whaalunga lona lua. O le ataitai ai tātou le sunga le hao i mai maalua, niutu i atua o nisemo, o pese ma vi ingo le atua, tātou te sanga whamanuina i pēle suafo le sisilese. Manuia lau mai mo whaafonga, manuia foi lau singa o te toi le nea fiafi, mai se malo longa o le awhia ngai ma le atunu. Ono Yesu. Amen.